Hello, welcome to my channel. Kado kawe pansame nili hin pen puthot kardom pajir iklo. Nangli tum teklong lo nili pini video kilang pensame nili kupisi paklang ji paning hangma. Lasi nonopor nangli tumang no nili paklang ji ning hang lake bilahi achar. Nangli tum video long teklong pon tangateng la bilahi citame aprang si nili en pon lo. La pena dun thuke la bilahi same angbong plak dak dak po la pen la de lo pulote nangli tum thek pon nongji nili la de lo te ilong adim la set pon det po nangli tum la non ke thek long tang ting la pu ilong adim la pu bivet lo bilahi ke plak tang setame nangli tum thek pon nong la bilahi ke plak tang same la puson si bipon lo la de lo te nili la so bilahi athak tharmit la pen inti tai pon si mix pon det lo la mix tang det lo pulote nili arni ki solong bilahi la ki mix tang same arni into dun det po la det lo pulote nili la phan ke jok nangji masala he hui same nili ready pon po nali tum thek pon long lo la nili birik ke vai la pen nuhuru la pen dunia jira surf amu la pen ni red chili powder color aphan nili empon lo non la bangke bilahi arni ke solong kang to tang amuhor lo la de lo te eta bolong nili sop pajoi la papi masala setame arnu pen puson sini tok det lo masala an setame nangli tum grinder long le tok setame chok setame nili bang puson athan ke do aja sining hang mat nili long tok pensi tok pon lo nangli tum ning hang pulote grinder pen le tok ji setame ning hang non bang ke nili la masala he hui setame jok pon bom lo nangli tum thek pon long lo nili ko pipisi jok ma pamo nili ke paklang masala he hui an sin nili en pon chon ning hang pulote kaprek setame edun melang la det lo pulote nili jangthu keme hori ho jangthu sipi pon po ladung tang det lo pulote ni kado kawe masala he hui an setame nili mix pon det po nangli tum thek pon nongji non la bangke ki mix tang amohor lo nangli tum thek pon nong lo nangli tum la dak thek pon nongji nili jangthu keme KYC pipon la pen huru la pen birik setame nangli tum ning hang pote jangthu keme setame paso et pen nuru birik setame sonsi bakrek et pen setame piji ning hang la nangli tum angno la bangke kado kawe masala mix et amohor lo nangli tum jong si la bangso achar ki bi recipe ke lang pen lang mesen pulote nangli tum please like la pen share setame piponik tha la pen nili channel long same ke subscribe ji phanse channel